Komandu PNTL bolu ona membru tránzitu ne'ebé konsege hamosu dezentendimentu iha DNTT hodi relata relatóriu. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes informa, membru tránzitu ne'ebé halo dezentendimentu iha Diresaun Nasionál Transporte no Terrestre, komandu bolu ona no karik prova hatudu nia sala, maka komandu sei fó sansaun ba membru ne'e. Di'ak, ita hotu-hotu akompaña ita-nia membrus tránzitu Dili ne'ebé maka atu halo tratamentu ba dokumentus iha DNTT. Depois, akontesimentu ne'e tanba sira dudu malu. Depois mak mosu dezentendimentu entre sidadaun sira ho ita-nia membrus tránzitu. Ou ita-nia membru tránzitu ne'e dala ruma la tuir ona liña formatura ninian, dala ruma hakat liu, entaun ida-ne'e maka ita-nia sidadaun sira la simu, la satisfás. Depois maka mosu dezentendimentu iha ne'ebá. Ita hotu-hotu akompaña, i tanba ne'e maka ha'u orienta ona xefe tránzitu Dili para atu halo identifikasaun ba membrus refere, para ita bele hatene akontesimentu ne'ebé maka iha DNTT ne'e saida. Kuandu ita-nia sidadaun sira ne'ebé maka sai hanesan vítima la satisfás ho akontesimentu ida-ne'e, sira bele mai halo keixa, ita kontinua halo prosesu. Maibé ita-nia membrus ida-ne'e, ita orienta ona para atu bele halo prosesu ba membrus ne'e tanba hatudu ona iha públiku, i halo atuasaun ne'ebé mak ladún di'ak iha ita-nia sidadaun sira-nia leet. Ita bolu ona, ita-nia, ha'u orienta ona xefe tránzitu bolu ona para atu bele husu ninia relatóriu. Ita-nia membru sira dadeer-dadeer ita halo formatura dadeer. Halo formatura dadeer, molok atu bá servisu iha terrenu, sempre iha orientasoens husi komandu. Atu halo servisu hotu-hotu tuir lei ne'ebé maka iha, tuir regras, tuir NOP ne'ebé maka iha, ida-ne'e maka ita atu bele halo tuir. I ha'u mós liuhusi ita-nia enkontru mensál. Enkontru mensál hamutuk ho komandante eskuadra sira, xefe seksaun sira, ita-nia komandu nafatin orienta ba membru sira atu bele dezempeña de servisu ne'e tuir lei ne'ebé mak ita-nia lei orgániku, ita-nia lei disiplinár sira, ita-nia normas prosedimentu sira ne'ebé mak eziste iha instituisaun Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, ida-ne'e maka ita hala'o tuir ida-ne'e. Kuandu membrus ne'ebé mak la halo tuir lei, ou uza sira-nia podér para atu halo asaun ruma, komandu nafatin toma medidas ba asuntu hirak-ne'e. Aleinde ne'e, Komandante Orlando mós husu ba joven sira ne'ebé sai vítima iha dezentendimentu ne'ebé akontese iha loron 18 fulan Marsu ne'e, karik sente la satisfás, bele hato'o keixa ba komandu. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.